Tropicana Slim, bantu banyak orang kontrol gula darah selama 50 tahun. Banyak orang meyakini bahwa mengonsumsi minuman dingin atau es bisa menyebabkan batuk dan radang tenggorokan. Keyakinan ini sudah lama beredar, bahwa udara dingin atau makanan dan minuman dingin berpotensi memicu gangguan pada saluran pernapasan. Namun, apakah ini benar-benar fakta medis atau hanya sekadar mitos? Secara medis, es atau minuman dingin sebenarnya tidak secara langsung menyebabkan batuk atau radang tenggorokan. Batuk dan radang tenggorokan umumnya disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri, bukan karena konsumsi makanan atau minuman dingin. Virus penyebab pilek, flu, atau infeksi tenggorokan adalah penyebab utama dari gangguan ini. Namun, es atau minuman dingin bisa memperburuk gejala jika seseorang sudah memiliki kondisi kesehatan yang mendasarinya. Mengonsumsi minuman dingin memang bisa menimbulkan sensasi dingin di tenggorokan, yang kadang menimbulkan rasa tidak nyaman pada beberapa orang. Namun, sensasi ini bersifat sementara, dan tidak akan menyebabkan peradangan. Pada sebagian orang, terutama yang memiliki sensitivitas tertentu, minuman dingin dapat memicu kontraksi otot tenggorokan, dan menyebabkan perasaan sesak atau nyeri. Namun, hal ini juga bukanlah penyebab dari radang tenggorokan yang sebenarnya. Kesehatan sistem imun adalah kunci dalam mencegah batuk dan radang tenggorokan. Jika sistem kekebalan tubuh dalam keadaan baik, minuman dingin atau es tidak akan menyebabkan masalah kesehatan. Namun, jika sistem imun sedang lemah, atau sedang dalam kondisi sakit, suhu dingin dari es mungkin dapat memperparah gejala yang sudah ada, seperti menimbulkan rasa sakit pada tenggorokan. Pada beberapa kondisi medis, seperti alergi dingin atau bronkitis, minuman dingin memang bisa memperparah gejala yang ada. Misalnya, seseorang yang memiliki alergi dingin mungkin akan mengalami batuk atau sesak napas setelah mengonsumsi es. Namun, ini bukan karena es menyebabkan infeksi, melainkan karena sensitivitas tubuh terhadap suhu dingin. Es atau minuman dingin tidak secara langsung menyebabkan batuk atau radang tenggorokan. Penyebab utama kondisi ini adalah infeksi virus atau bakteri. Meski begitu, minuman dingin bisa memperparah ketidaknyamanan pada tenggorokan jika seseorang sudah mengalami masalah kesehatan sebelumnya. Oleh karena itu, penting untuk menjaga sistem imun tetap kuat dan merawat tenggorokan dengan baik, terutama saat sedang sakit.